Hinkhe chwng tini sai manadi thanglai khe chini video kosto khe khaibo chini video views phaiya, 800 900 no bathagwi tongo. Karon tamo hinkhe o video ni skip thakai di hinkhe kunu phano buji glak nini bagwi no, ani bagwi ya. Hinkhe chwng video aswk kosto khaibo chini video 800 900 no bathagwi tongo. Kuch to gadbad hai, hai ki nahi? Hinkhe obono, hinkhe o ani omtwi related video on jaga bo tongo, Hindi ba jekunu language phano wngkha ta. Hinkhe nijini kokthai bai jodi aswk experience mama swk on jaga boro mano tong. Ayang bo experience nadi, yang experience nadi, hinkhe se nini ek khane se hoga jhatka. Hai diba? Hinkhe yang bo yang bai hinkhe se nwng jur mana bile. Hinkhe obono jodi o channel jodi kwtal phaikha hinkhe tei subscribe khai di, tei hamjak hinkhe like khai di, hinkhe tei chajak hinkhe comment khai swng mano, khe tamo swngnai tamo swngya. Ang channel related bo sao kisa misa, hinkhe tei vlog bo khaio kisa misa. Ani channel bo balai kho just 3-4 mas ko, hinkhe ani bo subscribe kwrwi no, mujhe nahi chahiye subscriber. मुझे बस व्यूज़ चाहिए, क्योंकि अगर हमारा चैनल में अगर व्यूज़ आए है ना, सब्सक्राइबर अपने आप दौड़ के आएंगे। मुझे नहीं चाहिए भाई सब्सक्राइबर, मुझे बस ये चाहिए कि मुझे व्यूज़ चाहिए। व्यूज़ अगर है तो सब्सक्राइबर अपने आप चले आएंगे, hai diba? Hinkhe ani channel jodi views phaikha hinkhe to subscriber to automatic phainai, hai diba? Bas automatic phainai bolte chajagwi to automatic phaikha na bile, chajagwi to click khai to views phaikha na ba subscribe phaikha na, hai diba? Hinkhe obono jodi tini sai mana thanglainai khe chini video jodi views tangwi 4-5 din no chini video, 4-5 din, ha, correct, 4-5 din tangwi chini video bathagwi thang khe 800 900 aswk kosto khaibo. Hinkhe aswk kok kolok saya khe video logwi thango, hinkhe obono ang bo lengkha. Kok sama sama lengo, tangwi sanda bohokni jur aswk baire phainani hinkhe to bohok bai to kok saya, hai phano ta phungni bo maisa jaya hinkhe phung phung ajiri hai diba. Hinkhe hamdi bisi kok kolok saya, hinkhe chini video subscribe khai di, tei chajak kha comment khai swng mano ki tam swngnai tam swngya. Ang amtwi related video khai, hinkhe jodi nok subscribe khai khe norok khe buji glak. Yang kisa, yang kisa, yang kisa nwng experience mani bai hai diba. Hinkhe ang jephuru jodi video post khai nwng kunu phano saimaya hinkhe. Hogaina bai garbar. To hindi tam nai tong, subscribe khai di. Hindi hinkhe to chwng saimani khalai chini video thang thang khe post khainai, tang khe post khainai. Chelo. Hinkhe phaidi chwng YT Studio o thanai, chwng YT Studio thangmani pore chwng video click khainai, chwng bo video chwng post khaina nang, hai diba? Hinkhe chwng video click khainai, chwng o video no chwng click khainai do, o video. Hinkhe chwng first o chwng thana nangnai chwng Google o, hinkhe hindi chwng Google o thanai. Google o thangmani pore chwng Zotrix kaisa .com hwnwi tongo, chwng obono chwng search khainai, chwng o jaga chwng tag thepanani, chwng tag thepanani chwng aro chwng free mano hai ta, chwng kunu rang pay se khaina nangya. Hinkhe phaidi, ani download search wng tongo. Hinkhe phaikha o jaga naidi chwng robot dana, robot ya chwng olo click khaina nangnai hai diba. Hinkhe chwng oro click khaikha, chwng server kisa problem. Hinkhe naidi o jaga chwng click wngkha, hinkhe free naidi, free joto free swijak. Hinkhe chwng o jaga chwng India chwng select khainai. India, India, India Hindi hai da. Hinkhe omo pore naidi chwng click khainai chwng Kokborok video phano video sa bangkha ta Kokborok vlog. Hinkhe Kokborok chwng vlog khai chwng wngliya, sorry tongdi. Hinkhe Kokborok vlog chwng search o saka tongo gana naidi search. Search khaikhe chwng naidi o jaga chwng Kokborok tongo, tam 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 tongo Kokborok music, Kokborok vlog rok tongla rok tongo ta. Hinkhe chwng oro dui tinta chwng click khainai je chwng nang video hai ta first ni je tongo abo se rank o kao. Hinkhe chwng phaidi chwng kok khai chwng video thanai chwng bo video chwng tag thepanai abo. Hinkhe chwng saka nai tongo pencil icon tongo saka naidi. Pencil chwng pencil o click khainai. Hinkhe chwng omo pore chwng description o thanai. Description o pore chwng o jaga chwng paste khai rwnai. Ang oro paste khai rwkha iko. Paste khai rwkha iko. Hinkhe paste khai rwkha hinkhe omo pore chwng baire thanai chwng save khai rwnai. Hinkhe save khai rwmani pore chwng omo pore chwng thanai tag o. Teisa pen khe, teisa pen khe o kolom hai mar tongo, chwng omo pore chwng thanai tag o thanai, tag o chwng oro chwng paste khai rwnai. Paste khai rwkha chwng back thanai, back thangmani pore, omo pore chwng save khai rwkha. Hinkhe iko omtwi hai kheno chwng video no chwng post khaio, chwng kwtal kwtal 4-5 din ni pore. Hinkhe ani video no jodi chajak kha hinkhe tei subscribe khai di, tei hamjak kha hinkhe tei like khai di, tei comment khai swngdi tam nang tam nangya.